kami area rogo ani amsai rogo angguri nai furu kebang ma borok je man thai mania shokte shokya omahai birman klai tong phiaba tini kebang ma jaga rogo rang nangi win west khajagi tong phiaba je nangma jago mania ngi tong abon bagi ang wan suka ang agibo escort kini tong phaible ni tini bo tongoi mano tini ana lokro hamjagi song khang lokun bagai samung khaina basa kang kaiba je nang mani manino jeta lokorong rijak thum tini ang escort kri bang thanglai suklai mano nge o je escort je rang subai tongmani ani bagai a escort no subai ewi 100 টাকা hinbo 200 টাকা hinbo jeta subai jagi tongmani ani bagai escort ni bagai o rang no jahate public o rijak nang thumni a wan sugai o lama nang saina gai to state ni bat subai tongle heda state ni je rang ta ani bagai subai tongle ga rang no public ya fernang thum jahate ani bagai west ta khlai tong rang no ang to khoroksa public ni representative chongjaka ang to haino samkhlai thangnai agibo security kri samkhlai tong tabu khlai mano abo kono problem kri jeta public rong nangai tongmani amma eno se somuri tumini ani je bagai subai tongmani rang ar subai tongni ang laman saida a expenditure no waste highway a public thani rijang nang thung jahate borok chini lokorong nangma jagao ammani soginang thung a lokorong nangma jagao borok maya jarao ammani mana nang thung ama klei borok subai nang thung